Jesu kanei hi, seichoi lengin vannoiya. Tahsan nan kamu chin tai. Athina mel cross chunga. Jesu nei hinna nom, mihaoten nei jou lou. Miching hon ahethem poi. Koi jeh a dangchah hintem. Van Canaan ka in ding, leiset ka kholjin nan. Aigupta ahah talui. Ka Lal Jesu neipui jing. Chicken thei lungdonna saute. Khat sa lou dena. Next. Saki, hoi te, saki. Hoi te lo, hoi te lo, oh. Chapha hoi te lo, ngau te, saki ba kian. Chicken thei lungdonna gam hi Pathen in lhan piu chu. Chito olo pi pen. Na. Isah diu a. Hia chu jing a Pathen in vil diu a jeh chu. Sa u te kati. Chicken thei lungdon hin la ta nya. Sa sa u te. Chicken thei lung. Chicken thei lung. Ana chu. Pan tau te, pan tau te. Lungdon mitlhi pumin kanga e. Lungdon mitlhi pumin kanga e. Tang louvin Pakai nei umpin lang. Nang genthei lengpai pah banga pah ding. Na gam nong jot dalha jing jongle. Mong phong kate Pakai nang tailou. Senlai nao banga kakap pet hin. Namtin lungmon lah a nang hung vah in. hin nai jing jongle. Thina thimpi noiya um jongle. Pakai neipeh hinna lhagao hi. Nalungsetna chu pah banga pah ding. Genthei jal a, o van lal lukhuh. Chonset genthei muna ahung e. Nagam le chikah a gentheina. Kapa anga pah namtui jin apa. Kipa min tabang pha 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 e, eimusah kipa Pathen thangvah masapen hen lang. Kum deu chule keima Seiminsang kahin, kipatna taona Seiminsang. Bible sim ding le vahchoi la sa ding anom chun, vahchoi la sa ding nungah ho, thupi sei ding Khulang Alex. Phat o. Taona nei kate. Kachapa ve Pa, nangman tun chan gei nangman nei umpi uva Pa, sun le sun keiya boina sat nam lou uva Pa. Sun chu khopna jong ka program u chai thei a ka um jing na min tin kan thangvah e. Pa, insung ma jong ka simna uva jong nangman ka lhagao nei thengpi uvin lang Pa. Kipatna kona ka kichai jing kei nangman nei umpi uvin na kona ka takin he. Pa, na thu theng simdoh ho ni, na thu theng simdoh ho jong nangman lang kam le ling mangchan lang, na vahchoi la sa ding ho jong nangman mangchan lang kam ka takin he. Thupi sei ding pa jong nangman nei thengpi in lang. Ama lungthim le kam le ling mangchan kam ka takin he. Sanga chu hoi puna je Jesu mina ka takin he. Amen. Tun Bible sim ding le vahchoi la sa ding nom chan. Proverb bung 15 chang 1. Anem hi ma mi lungmut le lungsot jing lang nung thei hin, ama vang apoh lang nung a thei hin, mi phun lung thei hin, Proverb bung 15 chang 1. Thei nang thei nang thei hin. Galatia bung 3 chang 26. Hitia chu Christa mi nahi jeh un, Abraham chilhah nahi uvin, thutep goulu jong chu nangho chan ding nahi tauve. Pathen thangvah in umtahen. Psalm number 133 chang 1. Vetan, sopi le sopi kipumkhat a chenkhom teng iti phat a pha lunglhai um hitam. Psalm number 133 chang 1. Thuchih bung 8 chang 35, 36. Keima eimudoh chu hinna kimu ahin, Pakaiyin lunglhai jinte. Eimudoh lou chu ama kisumang ahin, eihotbol an athi lo tei ding ahi, ati. Masan, Pathen vahchoi la sa ding jong lou. Kasei nom hahsa um e. Pathen lungsetna chang uvin, tuni chan ama maicham, insung maicham a i kiman hi kalung mong mama jingin. Tua hung chu gangtah a khun kigot na. Khulanga, khanglanga kagache. Ba ima kagasa, abana me kan kila kahung le. Kamu lou va khun jing dan e cha. Bu kakihon le. Ana kakhung gin kan ja ta. Kamu hung lou kile, kakot chabi kakihol mo kit. Chuchu kate sit kau chu. Kot so kate sit kau kongkha khat lang lut ta. Kakot kile lou sit de ta ko. Bu le me kan sun doh a. Hei ta chu pon vang vet man lou a. Pon ve kan kive kasa kang thuna katham kata ko ngan. Hichan ja chu kang tala. Kile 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 man lou a kang Pathen in. Ibol khel hin Pathen in ngaidam nan ten na. Chuchu hin, chujongle tuni chu i kijumso nau chu. Jiem Ephraim mun hilou hile. Mun dang hile kija chan te kitoi lou ngam tapon te. Ahinla, hiche kei, i kikou khel a kadin doh na hi tuni chu ani vei nai tan na. Athum vei na le vang pi kati dam kahe pon. Mi jouse chun, ajouse la mipi tama chun kei hi sa so keu chu. Jiem Ephraim la, ka nu ko la kamu kapon atiu na. Kei chu ni sa so, kei chu ni ta kagel kit to te. Pathen koma he pa. Na chomna ding le kanei tapon, koima koma sum thumna le kha tapon. Ipi kati ta kati le. Keima ni vahchoi pouvin, keima na lampi ding ding ati kalungthim a ging chu. Chuphat na hi, la hol loi, mi hol loi, hibang si kasu le. Kei hita kasei kit na le. Boilin pu lungthim a thu nang sei in. Kanaopa in, in hethem in aman phat in pi kati, ama chunga kipa thu kasei kit nalai chu, ta chu kisah khel kit vang a chu. Pathen in ama chu, aman ta phat in koi pi kasa, tuni chu kakigot mong mong in aman, ahet abang a kata, mi koma kasei kit le. Ngai chu chu, in kikou khel jo ahi. Asei dan a chu mi jouse chun kei ning sa so keu ahi. Vei khat jong Thangneo in, i kou khel a, kadin doh le, nu chin khat jo ni hi kit. Ta kei hi, ate pen jong lou nu ni ti talou diu hi. Min hi kilou behseh na. Ta chu i nung tousah kit na. Ta hi nu ti chin in ansah ding ma le, nu chin in ansah le ti le. Amin chu kilou kit ta chu o. Achin hi pum ding ma ding chu. Nu chin, nu chin GMFDI ti di ta chu. Nia. Kha ta chu sei ding na le. Kei kalung ka ikai nu chu le to tia ta, ka usa pon nia ti ta. Kin kasei chu. Mihem gu ni hon pon Pathen ni gu hon ahi na. La cha hin kati chu. Hitia chu, Boilin pa pu koma chu. Ngaidam ka chu, man kipe lou ma le mo sa ti mai thei chu. Pathen langa hethem lou le na. Ai chu chu ahi, conduct le keiho kihet khel na hi, ni vei ahi tai. Athum vei na la vang hin, ti kati dam tai. Hijongle Pathen lungset in, kaloi kapai ho chu min, che phet te mi pe nante hijongle Pathen jal in, achom pen Pathen in, mi lungthim atong kha thei in, Pathen in oi pen na. Tuni jong sang ni val kamu in Pathen phattheibohna. Nangho jal ahi jin Pathen kathangvah in, hicha chun, Angel in kata lo kalou kai man kasan. Sang le ja sagi chabang chabang ka sai. Hicheng chu Pathen jal ahi na. Keiho mi chu elbai chun, nangho neipe lou a, mipi neipe lou, ipi ka, lou la ka kon thei pouvin, sum la ka lo thei pouvin. Hicha chu nisei sei hih uvin kati ahi. Keima nahi thei le Thanglal koma, Thanglal kei hi incheng kahin. Sunday na bei khat kei ding mong mong tu hom in bol lou kati got le. Sei hin, sei hin da cha nam me ti ba. Ta chu Pathen in lampi ngohpi nante ti ba. Kang lhun a chu kasei dih dih chu ke. Lalam le Thanglal toh kihou uvin katin. Kei khat donsah ta ji vin. Hiche neo cha cha hin kakido he kati le kati nu yo. Gel ta mo. An sang i cho le, mei hol i cho le, nahon ban. Se ka se ni ka ka le kithopi man ba kati lou hile. Isa tui cho le, isa leu chun. Lelel te in family bou hol tong kabol hi cho. Ima jouse kicho hi na. Hiche jeh chun tunin. Tuna chu kadin khel toh hile, kajachat toh hile. Hijongle Pathen in eimangcha in, Pathen in ama vahchoi lai sasa in mihem lungthim atong kha in na. Choi jouse hi. Kei, akilhen lal ji, ahilou le, akikimitmo ji ham, akithanop behseh ji ham, ahilou le. Ipi ti ham chu kihe tapoi. Pathen in eigonpi dan dan uvin kagel jing in na. Khuti le khat chunga chu kilungvang thei, kilhase thei, kijachat, kithah lou mai thei. Mihem langa gel lai le. Ahinla Pathen in ima jouse ahi ti hi ahi. Kasei banga mun dang, houbung dang, khopi dang hi dang hile chun. Kijachat mama ding hi imu nom ahi jeh in. Aki a, ja cha thei pon. A so ka kigel, kei le kei ka kilungmon e, koima sei lou va cha. Ipi min bana sa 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 ve ve la sa va. Pathen in i lungthim a lai pi pi i sa chu me ka tin. Kei le kei ka kilhamon e. Hichu, tuna ka jachatna thu hel khat. Sum le pai hi, kei a dingin alut mama jingin. Langkhat na khat ti so a so lou le khat. Me to a so le. A khol sa pi ngai tete. Langkhat na in kai ho jong in. 100 i pi ong na lunglhai kit lou. 200 300 pi tete ngai kit. Hitin sum le pai hi min sei nang le. Ka koma sum pathum nong sum mi hung da lou hi. Ahivanga, ken ka kiman ta pan Pathen a kham tah tah na ipi hi. Hichun, neocha khat na mi in thia a so jong le 10 ngai. Ahilou le thil cho khat na mi so le 10, 20 ngai tete. Sum bei a kihi thei lou hi. Ajo ka le sum. Itia si itia pa sa ya le sum dei na him ti le ye, ye ho ke lou le. A thil chi dan pa chu kisei na. Ka jol ka gul hoi le nahon na mo ba u hi in. A khol sa di bo ke hi in chiang mo mo. Min mun khat na chiang mo tang ka da so. A so ka naonu ning si to si ba sei hi lim pi hi lung ha hona. Kitang tum sa ke na te na ta ya. Tu se na sei ji so. Mi bera mi bo ta ma ki ya so mi to ki na na sa nga. I sa te ka an ji ki bo mo te ki ne ne tin. I sa mo pa le chun. Nin bui pi tho tho na bi na ten. Hinan te te chu ka kigel ha na hi in. Pathen jal a kum 20 a ka lhana pa ka changa ka hung chen ahi ta. Ka changa ka chen ta seh kum 50 a val tai. Hichan gei Pathen tuni chan a hi in. Pathen vahchoi la, ka sitna, ka sitna lui dung a lung Pakai. Ngaidam nei hin choi in ti chuan, chuan. Ka sitna lui dungin a lung, Pakai ngaidam nei hin chan lou jin. Thina kul sung ka lhun ka in, Lal Jesun eina khup ve. Na ka boisa leng dinga, nei dei nam Pakai, kei mi chonse. Pogi pu abang noiya atam nalai e. Ka don khompi, gol le pai te, thina lui dung hin pel gal ka hi. Jesu nung tang han di, mi chonse na kou ta. Na ka boisa leng dinga, nei dei nam Pakai, kei mi chonse. Pogi pu abang noiya atam nalai e. Jesun mi chonse angailu, na chonsena thisan bang jong le. Bu bang banga ka bansa ding, tin thupi ana nei je. Na ka boisa leng dinga, nei dei nam Pakai, kei mi chonse. Pogi pu abang noiya atam nalai e. Alen lai ni, pu hi bei le, ka thun thip mo, ei hin chan ta ding. Ka dinna mun chu thina jing, o hin dalha nangin jong. Na ka boisa leng dinga, nei dei nam Pakai, kei kei mi chonse. Pugi pu a bom nu ja atam nalai e. Ka kipah e, Pathen phatthei boh. Hat Bible sim nai lou. Sim a hat, jan hat na sim chu ngai beh se. Matthew bung 7 chang 7. Thumun kipe uvin nati, hol un namu diu ahi, kiu in kihonpeh ding nahiuve. Matthew bung 7 chang 7. Amen. Tun vahchoi la sa ding amaho phat. Chiba nunga, chiba. Thim a sangpen mai nan din sa jiu le. Yepi nang ba din ta bai. Khat la lam nunga chu, nung cha la chu. Tun thupi sei ding, Golang Alex. Hello. Amasan pha pha eipeh uva, chutah le amaicham phung bel kit thei a eikoi upa Pathen thangvahna pe masapen utin. Chutah le phat mantam tah eihin peh a founder Pu Hapasei chunga jong kipa thu kasei kit in. Tuni khoa lai muna ikimanchah diu hi, kimanchah kahung hi kei chun speaker chang dinga jong kakichah pon na. Maicham phung bel maimai dinga hung kahin hi jong la. Pathen thilgon jong in tin speaker pha hung changin, Pathen kathangvah in. Tuni khoa kei, tuni khoa ihoulimna diuva kadei chu, Pathen thua kihoulimna diuva kadei chu ahile, dei kilhen kiti free will choice, eima dei kilhen theina ti hi topic a kahin mang nomin. Bible chang mun khat mun ni a in kihoulim ding ahin. Genesis bung 2 chang 16. Pakai Pathen in mihempa chu thu apen asei e, Nangman hon sunga thingga jouse nanop nop naneh thei, nanop nop a naneh thei cheh ahin, amavang se le pha hetna thingga khu naneh lou hel ding ahi. Ijeh inem itile hiche khu naneh ni ni le nathi teitei ding ahi. Hiche Bible chang a kahin lah nom chu ahile, semtil a pat a Pathen in eiho ahin sem uva hi free will choice kiti dei kilhen theina hi, gift a eipeh u ahin na, eisem thau ahin, dei kilhen theina toh eisem thau ahin. Hiche dei kilhen theina hi, Pathen in eisem u ahin, chua, achaina lang kasimna chun nave leu chun, ijeh inem iti, amavang se le pha hetna thingga khu naneh lou hel ding ahi ati. Dei kilhen theina chu semin ahivangin ama hin, restrict apeh kit ahin na, consequence. Hiche theiga khu aneh chu aneh thei ding, akilhen thei ding, anop le aneh thei ding ahivanga chu aneh ni ni le athi ding ahi ti jong chu seipeh ahin na. Pathen in thil hiche chu dei ikilhen theinau in mihem ahin sem a, dei ikilhen theina, in koipeh thau ahi ti chu hiche Bible chang a chu imu ahin. Chule mun dang khat Deuteronomy bung 30 lang nave leu chun. Deuteronomy bung 30 chang 19 na chun, tuni nikho hi keiman nangho douna hettohsah a pang dinga van le lei kakou khom ahin. Hitia hi namasanga hinna le thina kakoipeh a, phattheina le gaosapna kakoipeh nahi. Hiche jeh hin nangman hinna hi kilhen jengin, chuti henlang hile nang jong nason nachilhah jong nahin thei diu ahi. Pathen in athu china phatthei boh peh tauhen lang. Hiche Bible chang a chu vet uva le Mose in Israel te koma hi, hiche dei kilhen, akilhen thei, akilhen diu amasang uva thina le hinna koipeh ahin, hiche Israel te keu a ding pon eiho a ding jong ahin na, tua, tulai a eiho context a sei dinga jong imasang uva hi thina le hinna um ahin, thina chu meidil ahin, hinna chu vangam ahin. Hoiti joh chu ikilhen diu ham chu eiho khut a um ahin na. Pathen in koima hi meidil a asol ahilou ahin. Koi tabang meidil a che um a le chun ama kilhen, aman akilhen a che ahin na. Pathen in che ding deilou dan dan u chu ama tah hung kumlha a, laltouna a pat a hung kumlha a, anem nung pen a cross chan geiya thohgim cheng ahin thoh ahin, iche ding adeilou jeh uva chu na. Hiche chu eihon ikilhen diu bou ahin. Hiche chu eihon ikilhen uva tahsanna ikilhen diu bou chu eiho toh ding ahin, adang se chu Pathen Pakai Jesu in tohpeh u ahitan, hiche a chu, imasang uva hi thina le hinna hi eihon idei dei kilhen diu ahin. Hiche chu, hiche Bible chang a kona kan sermon nom ahin tin, chutah le ichaina dinga Revelation bung 20. Revelation bung 3 kati na. Revelation bung 3 chang 20. Ven, keima kotkhah bula kadingin kot kakiu kiu jinge. Mi khat thouvin ka ogin ajah a kot ahon ahile, keima kasunglhah a ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. Pathen thusei a phatthei boh peh u hen lang. Hiche verse a kan lahdoh nom chu ahile, Pakai Jesu chun, kotkhah bula dinga kot akiu kiu ahin. Hiche kiu lou a jong chu lut thei ahin, ahivanga chun ama hi eiho dei kilhen theina hi, dei kilhen theina akikum pon na. Eihon, ichi uva ikou lhon diu chu eiho toh ding ahin. Chua chu ikijah mosah uva le, ikijah mosah uva le hung lut lou ding ahin na. Pakai hung lut thei, ahivang hung lut lou ding ahi jeh chu, dei kilhen na toh, dei kilhen theina toh, free will choice toh eisem thau ahi jeh chun. Hiche chu eiho itoh diu chu igahonpeh uva le, Pakai chu hung sunglhah in ineh khom diu, hinna kimu diu ahi ti chu, tun lha a free will choice thu a, chomcha kahoulim na hintin, thusei jong kathem peh pon, first time ti ding hingin, hijongle insung maicham a kijil tailou a chu mun dang a kijilna jong ding pon, hichan chu keiman phat chomcha kahoulim na hitante, Pathen in phatthei boh peh tauhen o. Tun phat ong kan hong e. Live a jao ho taona ngaichat kan phon kit ding ahi e. Nu Heling Haokip in, insung mite taona kan ngaicha e, kachanu hi phat khat khat le atha bei jin, khohelouvin aum jin, tunin taona nin kop teitei uvo, nataonau kangaicha e, tin, Nu Heling a kona taona ngaichat hungin, aban le Ngakchong kiti khat in jong, janpha insung mite, kei jong kadam theina dingin nataonau kangaicha e, atin, amateni a kona taona ngaichat hung lut ahin, ijou phat le itao phat ule, amateni tin jong ana tao kop u hite. Pathen in eiho vil dinga, houpi dinga hung ji teng le, ipi ipi chu adalhah am? Ipi jeh a hung ham ati, ningkum September 20 nikho a eihoupi nau kahin simdoh ding hoitah in ngai uvo. Kachate nangho vil dingin kalaltouna kahin dalhan, vanmite dalhah in kangailut kachate nangho ochenga vil dinga keima hung kahi bouve. Vanmite kangailut banga nangho jong kangailut nau kibang ahi. Nangho lah a koi nahiuvem? Akengoi hon lah a khat aman le adang dalha amang gahol lou dinga koi naum uvem? Kengoi khat, ahilou le gancha khat imansah tenga le, amang lou ho, in a akul sunga um ho chu kidon poi. Amang penpen chu kihol a, imu tah a kihol ahi na, hiche chu seina ahin. Hiche sanga chu keiman nangho kangailut joh uva, kahenga nahung lhun theina diuva, keiman kangailutna sangpen a kahung vil nahi joh uve. Ibonchan keiva, ama koma ilhun theina diuva Pathen in eihung vil u ahi. Vanmite dalha nangho kahung vil nau nikho hi, kangailut jeh uva, namanthai nalou diu le, kaheng nahung lhun theina diuva, kangailut jeh a kahung vil nau ahi e. Pathen in ingailut dan dan u chu vana laltouna, vana seraphim ho, tanglou a atheng, atheng tah a vahchoi nau ma. Vantilte ho, vanmite hon avahchoi nau, alung akhol uva, loupi tah a umna mun chu adalhah a eiho eihung vil jiu ahi, tuni. Ahethem lou tamtah um jongle, tunin chulai muna um ho ahin, chule online a gampam a, foreign a jong, chule India gamsung mun chom chom a um. Ahilou le Kangpokpi lang, Moreh lang, gamla tah tah a um ho jong, amun hung thei jongle, mi tamtah in tunia Pathen in jia nikho a eihung vilna diu hi, ngah lel a tamtah um ahi. Chule gampam a hung ho, Shillong a kona Pastor Seiboi teni ahin, chule Pu L Holai, 2IC BSF, ama family ho chun, Pathen thuphon hi ngainom a, amun a jaonom a hung ahi, hinla, amahon duty nei, le kin nei ahi jeh u chun akile uvin. Apang man pouvin. Amahon khoh tah ahi chu na. Mi khat a chu Shillong a kona hi, mi khat 4000 len sen a chu, khatvei chia, mi khat na. Akile u le 8000 ti le. An neh ima umlou hela, bahar seh seh a chu sen u. Hiche chun Pathen o janom a hung uva. Ahivanga jahphah louva kile kit. Ahivang amahon jong online a ana jah thotho diu ahi. Tuni in December 21 a Pathen eihung vil u chu tuni, jia nikho le eihung vil pan diu ahi. Nikho tamtah ageh min tu chung hi. Mi jouse, adeh in Pathen o ja nom a, ahilou le he a tahsan ho hin, ibonchauvin ahung kal i ngah le uvin. Tuni in Pathen in ahin dalhah ho jong isimdoh uvin, eiho ngailutna jal a hung ahi. Tuni in Pathen koma kipa thu nasatah in sei utin. Jing nikho le mi tamtah, Pathen o hethei a tahsan ho ikisuhkhom kit diu ahi. Atahsan theilou lai ho jong Pathen in eipuipeh na diuvin jong taona neipeh utin. Chule Pathen in hung vil diu hon kipa thu ana sei utin na. Pathen thangvahna nei ute, hichu kei seinom le taona kahin phon nom chan chu tante. Kipa umin, nilhah pha nabonchauvin. Anom in na. Nichin in lang sa chu. Ineo lai a la ho ahin na, lunghel um in na. Lunghel um mong mong e. La jong asa thim mong mong e ma. La jong atam het mong mong e ma. Het mong mong. Thim jong thim in o hi. Hoi mong mong in na, akum tam vang a chu. Tulai kum 17, kum 18 ho, o lheh lheh nalai. Thim mong mong a chung kipa thu Pathen phattheiboh in tin na. Chuteng le, thupi seipa jong athim in, first time dinga chu thim mong mong in na. Second time le vang, chi sanga chu hoicha in sei ding tahsan um e. Kei toh kakite le, ana sa mong mong. Kei first time kadin a chu na, ka o kithing e. Ka o kithing e. Chang thum kasei le katou kitoh chet e. Adang kasei thei lou, chan gei a chu. Lhasam a kihi in, nangho taona jal a tunia hi nangho masanga kadin a, pa ti thei a ka um hin na, nangho taona jal hi, nachung cheh uva kipa thu kasei e. Na Pa Thanglal jong taona ngaichat ahin sei in na, jing nikho le, Pathen in eihung vilna ding u ahin taona ngaichat, chuteng le Rebecca in jong taona ngaichat ahin sei in, taogolna inei ding u. Jinga program ding na. Jinga program ding hi conduct ngai ngai hin nalai ding chu na. Jing le conduct ngai ngai hin tin thupi sei kichai ta, pasal lang kichai ta chu na. Numei langa hung kitol ding hin. Jing lhah chu la, ikikhop man lou mai thei uvin na. Ani lhah kikhop man phat phat lou ti di dan ta chu na. Numei lang hung kipan kit det ta lou. Numei lang hung kipan ding hin, nichin hung kigol le na, ma, ahan pen in, aman pan u tin na. Jing lhah. Jing lhah ti mai mai u tin na, ikikhop khop le la pha, ikhop lou le thai hung hi ding na. Nichin hung kigo in tin, lasa ding hi le, gollhang ho hung kit na, pasal lang ho. Isei ma banga chu single solo a sa nom jong le, sa thei na, Bible chang sim pet a ho ken kasa nom e ta iti le kisei jeng e na. Chi chu het diu khat hin tin. Kipa um in, na Pu George jong ahung in, ama chunga jong kipa thu isei in, phat kit lang le ama jong phat khat be eiman peh leu thi dei um kasa in na. Phat kit lang be tau tin. Tuni chu chol jong chol in tin na ma. Tua taona ngaichat ahung kiphong ho jouse chu, ibonchauvin natao u tin na. Tao chaina mipi hettheina chu ken nei kit tang kate na. Tao tao te thei dan chen ding nom ding u tin, adilse nom dilse u tin, lunggil tah in Pathen bel u te. Hallelujah, Pa. Kakipah uve Pathen. Na o kajah nau mun, nei houpi nau mun a Pakai. Tuni hin Pathen, na maicham le na, na vahchoi la sa. Na thuhing ti ho kitin ho to thei a. Nei hung vil nau phat thei a. O chen ho jong Pakai, sim lha thei a ka. Aloupi in na min ka thangvah. Hibang lom lom ngailutna, hibang lom lom. Koima cha nam chang lou. Koima cha jat chang lou. Koima cha insung chang lou. Keiho nei chang. Vannoi a ministry tamtah min Pakai. Hiche lai bou hi ngailutna neitah kana kitohna mun nati. Nangma hetpeh ministry. Nangma hetpeh Pakai. Pathen nangma natong. Tunia chulai na lhasam-e, Pakai. Chulai muna Pathen, o ka jat. Aloupi e, Pakai na lhasam-e, jat na min ka thang. Pakai. O Pathen, Pathen jong le. Vana na laltouna dalha a, Pakai keima. Nei hung vil kit diu ahi. Pakai, ka kipah e, na min loupi sang ka thang e. Mi tamtah Pakai, leitu le lam le. O, nangma ka vahchoi khom uva. Nang ka thangvah khom uva. Na loupina ka phondoh uva Pathen. Nanga kona nei hetsah nom u ka ja diu. O, jing nikho hi loupi tah le Pakai. O, mi tamtah ka hung khom uva. Nanga kona Pathen, na thil loupi. Nangman ka diuva na gon ho Pakai nei jasah. Ka kinem uve Pakai. Atahsan thei louva Pakai. Online a na pang ding ho ahin. Chule Pakai muna pat dinga Pakai hung khol jing ho ahin. Pathen nangman hin pui in Pa. O, keiho maimai dinga hung nahi poi Pakai. Ka nam pumpiu dinga hung nahi Pathen. Ka nam mite hethei lou lai ho hi ipi ti hitam. Ka nam mite adem jing ho hi ipi ti hitam Pakai. Amaho jong hi na kou hilou ham. Amaho dinga jong hung nahi lou ham Pathen. Lungset in Pathen. Atahsan theina dingin Pakai. Kuki nam mite chu Pathen in. O, lhagao khanga. Adeilhen achate, nam deilhen te, van mite hiuve tia Pakai akon. Tunin abonchauvin atahsan uvin tunin. O, Pathen loupina le Pathen phattheibohna chang tauve tia. Vannoi hi neh diu hi Pakai ka ngah le uve. Nangman lampi nei gonpi diuva na ka. Jan phat in. Online a kona taonin ngaicha damlou ho. Nangman nahe e, Pakai. Jesu. Ana sa na lung hi le tahsan louva damna nei a. Damna nei teng le na anga kipa thu kasei thei ding. Na koma ka tao ding. Ana nau jouse Jesu. O, sudam ding Pakai. Nangma ka thangvah thei ding. Na koma ka tao. O Pathen, na lhachate, na jate ho jouse jan ka thangvah. Amaho jouse ja thei jinga. Tahsan lungngaina ho le, jat chom chom a Pakai. Yabal, gilou na toh ho jouse. Na la mo. Jeni ko na vahchoi la sa ding ho. Bonchauva ka vahchoi khom ding ahi. Ka program jouse ho Pakai nangma program. Kei jong nei ding ka program. O, kasam hin lou hat lou ki dam ka. Kam theng lou, lungthim theng lou, lei theng lou. Keima nei manchah louva le Pakai kei a kon. Nangma nei manchah louva. Kim kim lou. Leiset a dinga lungngamna neilou ho. Jong ana bel a chulai muna. Na lhachate insung Pathen. Lungngamna nanei uva. Lungmonna nanei uva. Tunia Pathen. O, Hepa nangma hitia chu. Ana bel jing thei. O, na lhachate jan nang bel na min dong sa. Nei, kana kitohna mun hi nati. Tuni in. O Pakai, hiche ngailutna neitan na kitoh na mana. Na lhachate ho hi, Pakai thing, insung mite ho Pakai. Tahsan lhagao in suhat jingin, phatthei boh a, angailu diu, lungset diu, khutoh diu, Pathen nangman napeh jing diu na koma. Tuni chan geiya hin va Pakai nangman kanei jing jana min. Pakai chate ngaichat ho jong. Phat chan pi jing Pathen nang kanei jing jana min. Pathen jing na Pathen le Pakai. Tamtah kipa thanom tah nangma vahchoi a, nangma thangvah khom thei dingin jong Pathen na koma katao. Pakai, nang katao mihem kahi in, kasei khen ni ngaidam na kasei kha phatthei boh. Nazareth Jesu Christa na min theng pana na koma katao. Ka kipah uve Pakai. Amen. Phat pha neipeh uva. Namaicham kahin bel khom uva tun lha a jong. Amen. Abul a pat achai chan geiya nangman na Lhagao Theng a neiumpi diu. Na min theng thangvahna. Amen. Pakai. Taona ngaicha a, damna ning ngaicha hung. YouTube a hain, chuteng le insung mite kaho kahi. Nangma a damna um e ti atahsan. Atahsan na dungjuiya nangma phattheina boh a damna napeh in Nazareth Jesu min in taopi uve. Amen. Jing nikho jong le Pakai. Na kamchang kajahna diuva. Volunteer ho, duty hin po ding ho ahile. Ahung khom ding ho hihen lang. Ijakai aboi thei ho, mu thei lou lhagao engse, natohna ho kona. Amen. Na Lhagao Theng a neichin uva, neiumpi uva. Amaho jong, lolhing tah a Pakai. Na kamchang ho, neijahsah nom ho, ngailutna kamchang ho Pakai, ja thei ding. Phat pha neipe kit nalai diu na koma. Amen. Amen. Tun lha hun a. Ka taonau. Mihem hina jeh a seikhel seibal um nei ngaidam un lang. Seikhah chang khat chang. Nangma kom lhun theina lampi. Ka hinkho uva chepi thei ding. Ho jouse phatthei neiboh peh diu. Hatchungnung ka Pakai Jesu na min in kahung tao khom uve. Amen. Lalam chu bye bye ga po, sweet room nu ga um lou. Sangching ji do.